Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Chipakira mwamba, chipakira mwidani, UTM, sokolo lathu, Dr. Daliso Kabambe pa 16 September, Nanga Mtemwe Liwanga Dosa pa 16 September, alipata make pamenepa, alipata make, akabambe ndianao alipata make, a president zinitenga nthawi yambiri, koma choyambirira ndikuziwiseni kuti kuno ndi kwathu. Pamuzi apo chekabichi nde amfumu amene yabwemira muzi mwathu anti anga anamwalira mwana wa Chekabota, mzukulu wa Chekabota. Ndili kwathu panopo amene ndikuyankhula pano. Ine zina anga ndi Njawala. Mukazi wa Njawala akuno kumangwetu. Abale anga choyambirira chimene ndikufuna ndikambe sinkhani yambiri. Zikoli laonongeka, chuma chathu cha dziko chatani kodi chapita. Mavuto onse akamba MP hapa, tizingoti MP. Nanga liponso wina ngati. Mavuto akamba MP hapa. Mavuto onse aja gwero lake ndikuti chuma cha dziko lino chasokonekera. Mukapita ku grocery ukakula katundu, nkumapeza kuti ndalama sikukwanira. Chifukwa choti ndalama yathuyo yathachani kodi mphamvu. Nedu ufuna ndikuuzeni wina akakunamizana kunena kuti chuma cha dziko sichingatheke kukonza, mumuze kuti ukunama iwe. Akabambe anakonzapo chuma cha dziko lino asanakhalenso president, ali governor wachani kodi wa Reserve Bank. A president athu a UTM amene akukhala president wa dziko lino pa 16 September, iwo anagwira ntchito ndi apingo amthalika, mzimu wawo use mumtendere. Apingo atakhala president ataona kuti chuma cha dziko sichikuyenda, anakatenga anyamata awiri madolo akulu oziwa za chuma dziko lino awiri. Analipo Akudo Bondwe Malemu mzimu wa use mtendere, anapanga kukhala minister wa finance. Anatenga Dr. Daliso Kabambe kukhala noyang'anira budget ya dziko lino, kugawa ndalama kuti azigawa mankhwala azikhalapo mzipatala, subsidy azitheka, katundu zipangizo za msukulu zizikhalamo, amagawa ndiwo. Misewu izikonzedwa, misewu yaphwanyika a president, yaphwanyika kubalaka kuno sewochoka pa balaka tanopo kafika kulionde wa Teratu, mabolo okhaokha. Msewu umene tadusa kuchokera kumangochi pa ulongo yapa kusafika kuno kaya zaka zingati osapala, kungokhala kuti lomba asibora anthu akutani kodi akudusa. Amagawa ndalama dziko lino nkumayenda bwino. Mwangozi apingo anamalira 2012, akamwalira apingo anachosa kukasiya kwina kukhala PS ku department ina. Kunabwera chisankho 2014, anawina Professor Arthur Peter Mutharika. Atawina Professor Arthur Peter Mutharika, anagwira ntchito 2014, 15, 16. Anaona kuti chuma cha dziko sichikuyenda, tipanga bwanji? Nena anakumbusa, kumbukirani chimwene wanu anagwira ndi wina mayi momuno oziwa za chuma, Dr. Daliso Kabambe. Tantengana amene yakuthandizeni. Professor Arthur Peter Mutharika anakatenga Dr. Daliso Kabambe, a president athu ali apa. Atangobwera 2017, ufuna ndikuuze na bale yanga, nthawi imeneyo ndalama imangoyenda penda. 2017 anabwera kukhala Reserve Bank governor, mwini wake wa ndalama yako acha ya Malawi. Kwacha sina sunthe kuchokera 2017 mpaka 2020, mwana wa muna anaigwira ndalama yako acha zaka 4 osayenda. Nili manampeza ali pa 50 kwacha 2017, mena macho sanchito 2020 anamusiyaso ali pa 50 kwacha. Mafuta opikira anapeza ali pa 2000 kwacha palita, anachoka 2020 ali 2000 kwacha osasuntha. Shuga wachuka pano akungokwera mtengo lero mawa kusika kukwera, anampeza ali pa 700 kwacha zaka 4 osasuntha, anakhalabe pachani kodi 700 kwacha. Fertilizer wafika 140,000, anampeza ali pa 18,000 kwacha zaka 4 osasuntha, kukhalabe pa 18,000 kwacha 2020 mmene anachosa. Kungo achosa 2020 zaka 4, fertilizer wachoka pa 18,000 zaka 4 zomwezo lero ali pa 140,000. Nima wachoka pa 50 kwacha amene Akabambe anakwanisa kugwira mtengo wache zaka 4, lero Nima wafika pa bwanji lero?
1000 kwacha pamene ndi pamene Mungu aziwe kuti awataima nawo panowa ndi mtondo wazachuma mafuto athu aziko lino nkhani azachuma amene angakonze ndi amene akuzuwa chani kodi zachuma apingwa Mtalika a professor Arthur Peter Mtalika anakhulupirira ndikuapasa ntchito yomagwira chumachi lero inu ndine ndi ntchito yathu pa 16 September kuti tikonze dziko lino tikuyenera tisankhe munthu wodziwa zachuma kodi munthu ameneyo ndi ndani Dr. Daliso Kabambe kuleza kuzo chifaya nthawi pa 16 tuna president Dr. Kabambe ndiye munatoona ukundavala jombo wina kusilipa simuzi ndinota wopinga a president Dr. Kabambe MP message tosi komanso ndi khasara bwana sanga nthango kuona sanga khasara ndani ndiye kuti simakhala openga ndiye mwavala jombo ukuso yani kakwiza nani mwansanga ndikupatseni kweni amena advise wa president amutukusalisha nani amusalisha na president UDM jipagira mwamba UDM Dr. Daliso Kabambe ba 16 September bano nanga message dosa ba 16 September bano nanga kansala watu ba 16 September bano inuyo ndine ba 16 September bano Your Excellency the President ya UDM komanso amene mukhale president ba 16 September bano Deputy President yathu Vice President yathu Deputy Secretary General Organizing Secretary Public Secretary Director mai komanso regional governor makomiti wose region ya ku district komanso ko Swese asiko kwathu olemekezeka makolo athu onse moni nonse ndikuyamikireni kwambiri anthu akwachembera kuno chifo chobwera kusamulandira mwana wanu ndikuperekeza kwa president yathu Dr. Daliso Kabambe nakunyamikirani kwambiri pachatu mwadandaula nkhani ya umoyo ndemwatenganso tsikana wanu wikuda ukambira nkhani ya chani ya umoyo komanso mafuta anu onse mwapereka kwa munthu woyenderera chifukwa pamene anali budget director pamene anali reserve bank governor ndamene amaona zachitukuko zonse kachipanda kwachosa mmene makonza nsewu ochokera ku mcheu kubwera Mbaraka analinso apitire ku S 133 S road S 133 road imene kwatulukira pa Mbaraka Tanof nisabone kala unali mabrani mwawo pamene kulapa 16 September nisabone atosa kukunena kukonzedwa chikonani pa mabrani wawo chachikulu chikonena kuti tonse tikakotera atosa tikakotera sa president kuli sabone unali kende a president mabrani awawa alinawo kale dzulo leneri timauza anthu kumachina bida chakunena kuti anakumana ndi anthu amene amakambirana nawo nkhani za chitukuko mmene amakhala adali budget director adali ndi anthu amene amagwira nawo ntchito president kuti akumane ndi mabale maipo osiyanasiyana oyambirira amene amafika zonsezi anali a president athu a UDM komanso akumananso ndi amene amagwira nawo ntchito anali ku reserve bank governor amene akuti apase maprogramu onse achitukuko m'Malawi muno imodzi momwe limene lilemere kwambiri pamene president wathu akhale president Dr. Daliso Kabambe ndi boma limodzi la Baraka ndipo boma la Baraka ndi pachamo penipeni pamene china chilichonse nkhani ya sepeza imene tikuine nayi tizilandira nkhani ya thonje tikhale tikuomba nsalu zathu Baraka kuno chifukwa kuno ndife amene timalima thonje onsezo zili makhani yawo a Dr. Daliso Kabambe kuti chitukuko tichita kugawana kumayiko kuno kuti boma lilizi pangaili boma lilizi pangaili boma lilizi pangaili ndipo kusimikizirana Malawi kuti musaope musatope musafoke palibenso wina amene angabale mavoti kuno tonse tiyeni tikamfotera Dr. Daliso Kabambe pa 16 September bano tikupata edi asogoleri pakafika munthu kumayitanira anthu pakhomo pake momwe mapita panga misonkhano musokuti boma limene latali limenelo lata
ananena kuna kutazibusa kutisia ifandale amanena ziwezo kutazibusa kutisia ifandale mbusa swali badi ule muumwano na kama na kutazibusa kutisia ifandale kukuzwa saudi president lako ni mbusa zilibido jenga daya bana kokoko kumanena kutati asiye asiye andale mungu azauli mama la terabadi ni mama president ni kama ni mama lata ni maona songoli acha kumanena azibebezo mama lina taso zinataza kasete ifonene na azibebezo mama lina so linata ifonene na azibebezo iso la taji fofane na jani azibebezo ife obanda azibebezo kibani so balibe no semuli aka mukujoga na machari tosia na tiana ene diba bila kuzigidi ene diba bila kumachari kirowaruka ene diba bila kumachari kiramurungu no samajiri bado dinizi bebezo zati ifaitemu tukudalira inuyo amene makao zibebezo zosia na tiana ifa kumene kuja mungu bila ukapepera president watu kuli ba 60 bano akale president wazibo na jani kalamala imene ningate ukumbusha nendona kuti azibusha ose kumene kukukanani uko ajaswa kana jana kukanani ajaswa na kukanani amedukuziwa ni kuti ndi makolo watu ni fa UTM kumbukira ni fodi ose amipingo ose kufode na jibani cha UTM pa 16 September bana kama ndikafode na UTM pa 16 September bana bwana mukanenga president maprogram mwana semeni mwanena ifetara ndia kifua umpawi kupala vino kulipo jala kunako kubalaka ilipo akwasa ukalibe kina kilichose mabusiness isa kuyenda ngakae ndita kuja cha mwezi tukwezeka tuwefe ni bwana kama muteka president nitandi zile ni anzachwa hawa zibo ninchere omwe sukubezeka panapa ninangomba kudatwa madola bibi ifaso zuda siya kuja nchere kifosfoja dola bibi kama kifoja banda wanta mwala kuli ajani wana ifaya kunoko ngakale niswapo ya mwezi nikuona wamene saba nali wasika ntengo muli budget director muli reserve bank governor kwa bila mwa mpaka na bano timango saba ngati ubatizo obana sobo tikudikira ndi bwana kuli muzasi semine kwa sobo kitabula ambaye kumesha nose USSA this is your time ladies and gentlemen tawino da bempe wale megezeka president amena kubona kwembira ba 6 September bano president waziko na ramala amena kwembira ba 6 September kuli akuyanguleni sio mkwambi your excellency UTM Sokololato Joyamba ndipeleke ulemu wa ukulu kwa koko watu ambera koko wanga ulemu wanu pamodzi mafumu onse amene mwabwera pa msonkhano watu ulemu wanu ndipeleke ulemu kwa deputy president yathu amene muli pano ndipeleke ulemu kwa advisor anga ulemekezeka Dr. Galiati amene muli pano ndipeleke ulemu kwa members onse a central committee muli pano ndipeleke ulemu kwa members onse a NEC amene muli pano ndipeleke ulemu kwa members onse a regional gambira regional governor a director amai a director anyamata amene muli pano komanso a vice president a region kuno ulemu wanu ndipeleke ulemu kwa district governor ndi committee yanu a constituency governor ndi committee yanu ma ulemu wanu ndipeleke ulemu kwa shano watu anyunyu olemegezeka amai mesentosa ulemu wanu takulandirani kwambiri ndipeleke ulemu kwa kansala atu takulandira nitatokoza kwambiri ulemu wanu ndipeleke ulemu kwa mashado ena onse amene muli pano amainda bambo moni nonse muli banji nditokoze kuyambirira gogo
agogo ambera chifukwa chakuti ife ngakhala tabwera mochedwa mwatidikirira mpaka nthawi zino. Zikomo kwambiri gogo konseko amangokhala kumangoti imitsa nchifukwa chake tafika mochedwa, koma zikomo kwambiri kuti mwatidikira mpaka nthawi zino. Pa ground paterera ete ndikana kuti pa ground mundianje kuti paterera koyamba, ndikadzana naso pa ground munena kuti pachema. Tamvana ambiri ndi achinyamata ndifuna mufuwe kwambiri pa ground pachema, pa ground paterera njala yativuta kwambiri. Fetereza anakwera mtengo kwambiri, anthu analephera kugula fetereza. Ndizo tsatira zake tinakolola zochepa kwambiri. Chimanga chinakwera mtengo kwambiri, ambiri akulephera kugula chimanga. Komanso achimanga anatseka, ndiye anthu ambiri takhalira tikudya maungu, takonera mango, ena mpaka takonera chiteze. Pa ground anyamatanso ambiri masukulu amaliza, masatifiketi ali nawo koma ntchito sakuzipeza iyayi. Pa ground amabizinesi nawonso akamagula zinthu modula kwambiri, mitengo yakwera kwambiri. Akamagulitsa anthu ambiri sakutha kugula zinthuzo, ndiye mabizinesi ambiri apotera. Opereka ngongole sizikupezekanso iyayi. Pa ground ikakhala misewu ndimene achadwa anena kale, mavuto amadzi anena kale, mavuto azipatala anena kale, mavuto amasukulu anena kale, chitukukonso nayo chakanika. Pa ground nazonso zinthu zakwera, tweti zakwera mtengo. Ndikachula chinthu muziti chakwera, tagwirizana? Kuopa, kuchita mantha, kufula, chimanga, chakudya, chovala, chokwera, chilichonse chakwera ndi ndani. Panyumba mudakalephera ntchito timantani, pa bizinesi mudakalephera ntchito timantani, pa ntchito mudakalephera ntchito timantani. Achakwera atani. Ubwino wa demokrasi umatipatsa mwayi ya Malawi pa zaka 5 zilizonse ziwunikire adindo agwira bwanji ntchito. Akalephera timatani, ena aja tinatani, ndipo achakwera tinali nawo. Ndiye tikamaka achotsa achakwera pa baloti, m'malo mwake tikasankhe Amese Dosa ngati MP. Kusankhanso ine president wa UTM ngati president wa dziko la Malawi. Mukakasankha ife tidzapanga zinthu zinayi mwachangu. Choyamba, tikangolowa mboma tidzachikhazikitsa chuma cha dziko la Malawi m'malo mwache. Tikachikhazikitsa m'malo mwake ndiye kuti mitengo ya zinthu idzayamba kutsika. Fetereza zatsika mtengo sazapitirira 50,000 iya. Sopa zatsika mtengo, shuga zatsika mtengo, mafuta zatsika mtengo, zovala zatsika mtengo, chilichonse zatsika mtengo. Tikachikonzanso chuma cha dziko la Malawi, mitengo yonse ya zinthu idzatsika. Chimenecho ndachoyamba chimene ife UTM tidzapange tikalowa mboma. Chachiwiri chimene tidzapange ife, konsolo iliyonse ya dziko lino tizidzayipatsa 100 billion kwacha pa chaka chilichonse. Pano makonsolowa amapatsira ndalama zochepa kwambiri. Ena amapatsira 100 million kwacha, ena 500 million kwacha, ena 1 billion kwacha. Koma ife UTM tikalowa mboma, konsolo iliyonse tizidzayipatsa 100 billion kwacha. Chotero akonsolo ya Malawi tikapatsa 100 billion
billion kwacha atikufuna adzayikire nseu adzayikire phula zipatala zonse ziyane na dosa zija zonse adzatikonzere zipatala zija masukulu onse adzatikonzere masukulu onse kumalo kumene kulibe mapayipi amadzi konseko adzabweretsa mapayipi amadzi anthu tidzakhale madzi aukhondo konse kumene kulibe malaini amagetsi matransformers anapya adzabweretseko matransformer anyowani komanso malaini amagetsi cholinga kulikonse kukhale magetsi komanso muzipatala mwathu mukhale mankhwala ndizo ziyenereza chotero ife UTM tikalowa mboma chachiwiri tidzapange ife ndikupereka ku konsolo ya Balaka ndalama yokwana 100 billion chaka ndi chaka ndi cholinga akonzere misewu akonzere za masukulu akonzere za zipatala mukhale mankhwala mzipatala abwerese madzi kofunika madzi abwerese magetsi kofunika magetsi kulikonse kukhale chitukuko komanso ndalama imeneyi 100 billion kwachayi ikabwera mu konsolo ya Balaka onse ma contractors ma suppliers onse adzapezeke anthu ogwira ntchito m'Balaka ndalama imeneyi ikabwera ndiye kuti onse ogwira ntchito zosiyana za ukonsolo chotero amaite baba mudzakhale ndalama mthumba UTM ikalowa boma chachitatu ipa UTM tikalowa mboma ndiye tidzaone tidzakuti ntchito za ulimi chaka ndi chaka tidzazipatsa 500 billion kwacha chaka ndi chaka ndi cholinga chakuti petereza mtengowo udzatsike komanso nkhani ya sabuside ingachitika nthawi ya malemu a bingu ija tidzayiyambirenso kupereka petereza wa sabuside petereza akayamba kupezeka tidzalimbikitsenso ntchito ya ulimi kuno kwa Gogo Ambera kuli malo ambiri mitsinje ambiri tidzalimbikitse ulimi wa nthirira ulimi wa nthirira udzapita patsogolo mbali na petereza wa chipa mbali na sabuside yatheka talimbikitsa ulimi wa nthirira tidzalima kawiri kapena katatu pachaka tikalima kawiri kapena katatu petereza akupezeka tidzayamba kulima chakudya chambiri nkhokwe zinaliko munthawi ya malemu a bingu zidzayambanso kubwerera nkhokwe zija m'midzi mwathu chotero tidzayamba kudya katatu Amalawi tikonzekere kudya katatu UTM ikalowa mboma chachinayi chimene tidzapanga ifa UTM ndecho ika 500 billion kwacha mu ntchito za mafakitare cholinga chilichonse chimene tikulima ife kuno timalima thonje monga anene akale olemekezeka Goliati tikalima thonje kuno kukhale machinares akhaleko okonza thonje lija kuno kwa Gogo Ambera kukhale mafakitare ohumba nsalu komwe kuno kwa Gogo Ambera kukhale malo opangira sokera zovala mauniform a UTM tizidzagula konkuno mauniform a polisi tizidzagula konkuno mauniform a asilikali tizidzagula konkuno mafakitare onsewo kuyambira kolima thonje machinares ohumba nsalu opanga zovala zosiyanasiyana mafakitare onsewo adzakhale kuno ife a UTM tidzayika 500 billion kwacha mu ntchito za mafakitare ndi cholinga chonena kuti tidzapanga zinthu ndikuzimaliza mafakitarewo adzalemba chinyamata ntchito ambirimbiri chotero ife a UTM tidzakhala ndi ntchito zoposa 1 million pa chaka chilichonse chimene iniyo achinyamata ndi achisungwana muzikapeza mwayi ogwira ntchito mafakitare amenewa komanso zina zonse kadalima ntedza kadalima soya
nali mazantulu ma fruits zantulu wanji padzakale mapakita rachili chose nali machicha tizazikonza mpaka na kumapeto kwake. Chachisanu ifa UTM tidzayika 500 billion kwacha mu ntchito za migodi kuno kubalaka kukanga mkude. Mulungu anakudalitsa kuli miyala yabwino kwambiri yopangira ma cellphone, yopangira ma computer, yopangira ma screens ngati tikuonapo. Ndiye kuno kukanga mkude ifa UTM mkodi umene ucha tidzautsegula tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Ndicholinga tidzatsegule migodi 10 mu zaka zoyambirira za ulamuliro wathu. Mkodi wa ukanga mkude ukufunika 118 billion kwacha. Mu ndalama zimenezi 500 billion kwacha tidzatengapo 118 billion kwacha kukatsegulira mkodi wa ukanga mkude. Mkodi umene ucha ukatsegulidwa anyamadatu azikagwira ntchito kumene kucha. Malo mopita ku Joni kukasaka ntchito, kupita ku Zambia kukafuna ntchito, anyamadatu azipita kukanga mkude kukapeza ntchito konkuno kubalaka. Chotero ifa UTM tikalangoma tikudzakonzanso chuma cha dziko lino. Mitengo ya zinthu idzakhale yotsika. Tikudzayika 100 billion kwacha kuma konsolo onse kuphatikizapo konsolo ya Balaka. Tidzakonze misewu, tidzakonze masukulu abwino, zipatala zabwino, madzi ndi magesi. Tidzakonze umoyo wa Malawi kuno ku Balaka. Tidzaonetsetsenso ulimi taukonzanso tili mapakitale maderamo amene adzalemba nyamata ntchito. Tidzadya katatu 1 million jobs akanazo komanso tidzalimbikitsa ntchito za migodi zimene ambiri adzalembere ntchito. Chotero tikuthokozeni kwambiri kuti munabwera ife takuonani ifenso mwationa. Tikuthokozeni mwatidikirira zikomo kwambiri. Tsiku lina tidzabwera kudzapanga msonkhano wabwinobwino, msonkhano wa rale waukulu wa masana. Chotero kwa lero tikuthokozeni kwambiri, tikuyamikireni munabwera pa 16 September mukavotere chipani cha UTM, mukavotera Mesedosa, mukavotereso Dr. Kabambe ngati president wa dziko lino. Cholinga tidzayambe kukonza dziko lathu. Takhala tikuvutika, tikunenedwa, dziko lathu lotsalira, misewu yacho yosakhala bwino, zipatala zosakhala bwino, madzi osakhala bwino. Kuyambira pa 16 September zonsezo tizazikonze, umoyo wa Malawi udzakhale wabwino. Ife tidagwirapo ntchito ndi malemu a Bingu, tidagwirapo ntchito ndi apita. Ntchito zimenezi tikufuna ulendo uno tidzipangenso ntchitozi mwabwinobwino. Zikomo kwambiri. Ena afuna kuonetseni video tione ngati itheke ya zimene tikulonjezanisi, ngati itheke muonera zimene ife takulonjezanisi. Koma tikuthokozeni kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.